Tiang pelinggih hadir mangkin niki doang. Yat bersyukur luar biasa lantaran karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Maka jamaah sekalian, yat ilingan tiang pelinggih, tiang termasuk pelinggih, bahwa bekal untuk menuju Allah saq paling baik, saq paling solah adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq sopoq waktu araq sahabat beketuan leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Napi ruen sebeng, napi ruen amal dengan saq paling lueq yaq jari asbab tame surge?" Ie pengenuan. Jawaban Nabi araq due. Subhanallah. Ie paling lueq jari asbab panjak nike tame surge araq due, inaq. Ane coba. Araq due. Mbe saq due nike? Pertame adalah taqwallah. Yang kedua, husnul khuluq. Subhanallah. Coba. Berarti ie teintin ha due niki, jemaah. Yang pertama adalah takwa kepada Allah. Berarti hubungan napi? Hablum minallah kita, yaitu dengan takwa. Maka jika takwa ada pada batin hamba, wah taq bedoe modal sekeq. Insya Allah, araq ye jari bekal untuk menuju surganya Allah. Wah taq bedoe tiket sekeq. Saq kedue ninaq napi? Husnul khuluq. Berbaik akhlak, berbaik sikap, berbaik tandang. Kance mbe? Bukan lagi kepada Allah, tetapi hablum minan nas kita. Subhanallah. Allahumma shalli ala. Berarti dua-dua neni bedoe makne. Semaiq jemaah, sebilang araq kepaten, adeq beketuan bae jemaah. Tunas jemaah, ya maapan, pedare. Kenapa? Yakni hablum minan nas kita. Karena syarat untuk menuju Allah adalah husnul khuluq. Baiknya akhlak. Allahumma shalli ala. Bukankah tidak akan selamat manusia itu jika hubungan dua ini tidak baik? Maka jamaah, sampai niki, tiang sampean sampai wajib hukum wasiat takwa leq setiap Jumat. Coba. Khatib wajib menyampaikan wasiat takwa tie. Kembin? Satu-satunya bekal untuk menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu-satunya bekal. Maka takwa harus ada pada setiap hati orang yang beriman. Karena dengan takwa, maka Allah akan permudah manusia untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akan permudah hamba untuk taat kepada Allah jika dalam batinnya ada takwa. Allahumma shalli ala sayyidina. Napi takwa, jemaah? Secara konteks tersebut, at-taqwa imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Subhanallah. Imtithalul awamir, gaweq selapuq perintah Allah. Selapuq nin awamir berarti semua perintah. Yang kedua, wajtinabun nawahi. Adeq jauqang, renggangan, dendeq gaweq segale larangan Allah. Segale berarti selapuq, Bapak. Dendeq peleq. Maksud kaq peleq berembe? Lamun enteng, jaq mut rekeng enteng. Artin mut ngentengan. Siq ringan, ruen pegawean dose nike mut entengan. Napi base kadang-kadang, araq bau bareh siq wudu. Mohon maaf. Karena kita merasa bahwa dosa itu kecil. Tapi kita lupa bahwa tatkala kita mengentengkan, yang kita entengkan adalah Allah Subhanahu. Hati-hati. Maka di situ ada rahasia, jemaah. Ada dua rahasia. Di takwa kepada Allah ada rahasianya. Apa rahasianya? Di mana Allah ridho. Subhanallah. Dakaq dose koceq, tapi di situ ada murkanya Allah. maka bisa jadi asbab ia masuk nerakanya Allah Subhanahu wa Taala. Maka engkah gati entengan dosa lantaran kocek, lantaran kita telah mengentengkan Allah. Unit saq baruq kena aroh dosa kocek. Iya aran entengan Allah. Dosa nuni maq kena aroh kocek nu, iya lebih beleq dosa dait saq digaweq sendiri. Astagfirullahalazim. Hati-hati, Bu. Maka sampai wajib wasiat takwa. Karena memang ialah saran jalan untuk menuju Allah. Syarat pertama adalah takwa, yang kedua adalah husnul khuluq. Solah entan berentang, solah entan bersikap, solah entan berunikane, dan itu tentu terkait dengan hablum minan nas. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah sekalian, sampai wajiban wasiat nike berarti ndin tau ndin tamaq leq dalem ati tiang belinggih. Dakat kereng dengah ndin man paham bi kene. Ternyata itu maknanya. Itu maknanya. Jadi takwa itu adalah satu-satunya jalan, salah satu, satu-satunya syarat yang kita harus bawa untuk bisa menjadi syarat masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jamaah sekalian, sebelum saya lanjutkan itu, tiang ingin bacakan kitab niki sekali lagi. Jadi kontek gati niki inaq, tapi akan terkait dengan apa yang saya sampaikan tadi. Ini di Fadilah 125 disebutkan, "Iza arada ayyuzhira fadlahu alaika khalaqa wa nasaba ilaika." Al-Hikam, kitab Al-Hikam. Napi makna? Lamun Allah ingin memperlihatkan karunia-Nya kepadamu, maka Dia akan mencipta amal lalu menghubungkan kepadamu. Berarti jika Allah senang jok tiang pelinggih, maka Allah karuniakan panjak nike, pemuraq panjak nike untuk taat kepada Allah. Berarti mudah ini tepemuraq harus tajaga. Berarti di sana ada karunia Allah, ada kecintaan Allah kepada tiang pelinggih. Maka hadirin, ucapan orang yang diberi mudah taat oleh Allah adalah alhamdulillahi rabbil. Napi pun selesai. Ini selesai wirid, alhamdulillahi rabbil. Selesai baca Quran, alhamdulillahi rabbil alamin. Karena sejati tiang pelinggih ndeq araq kemampuan untuk berbuat taat kecuali taq tetolong siq Allah Subhanahu. Maka jemaah, semaiin jemaah. 17 kali, 17 kali solat wajib dalam sehari semalam. Doa kita wajib menyebut iyyaka na'budu. Sai leq taq nyembah Allah. Laguq nyembah nu ndeq takkan mungkin bisa melakukan kecuali ditolong. Maka mohon agar menjadi takwa yang ditolong oleh Allah Subhanahu. Inaq. Hadir tiang pelinggih niki inaq memareking repot selapuq repot. Tapi Allah yang hadirkan. Maka ucapan tiang pelinggih adalah alhamdulillah. Tuan Guru jangke Sumbawa ulin kejer. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Baruq tiang niki enggak zuhur Al-Mukarram masih araq undangan niki leq Mertagawah. Agak baruq gupuh niki, ya ndeq ka satu, ndeq wah ngupi judul nani ku gupuh gati ni. Muntah mangan jaq telampaq ni. Ngijin langsung inaq. Kembin. Karena kita ingin apa? Menuju karunia-Nya Allah Subhanahu. Yang hadirkan adalah Allah, yang mudahkan kita adalah Allah. Maka ucapan hamba sebaiknya adalah alham. Allahumma sholli ala. Ndeq gati perilang inaq setiap magawe taat langsung ucap kalimat saq baruq. Mut tunjukan Nabi, mut tunjukan diriq bahwa ndeq naraq daye leq panjak niki, mutah ucap kene alhamdulillah. Yang berhak dipuji adalah Allah. Ite ni ndeq naraq makne. Mut tetolong siq Allah mampu gawe, mut ndeq tetolong siq Allah ndeq taq mampu gawe. Allahumma shalli. salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Niki jemaah sekalian. Jari basen baruq, mun gati cinta Allah, mun ican karunia, pemuraq panjak nike untuk taat oleh Allah. Subhanallah, jemaah sekalian. Laguq penjelasan niki jemaah. Wan saq tepemuraq taat, niki terjadi jemaah. Penjelasan kitab niki. Wan saq tekican jalan siq Allah, teican karunia untuk taat kepada Allah. Tetap hadir di majelis taklim, tetap hadir salat berjamaah, ikuti zikir, ikuti baca Quran. Mulai ntaq mikir kance bebaturan. Napi kenut? Jemaah, keluarga, tetangga mulai mikir. Napi unin? Alhamdulillah, pacu nak. Ha, ampure niki. Wan taq mulai menilai saq kiri-kiri kanan. Nike ujian malik. Kembin? Dendeq gati lantaran pujian batur nu taq merase ite mampu. Ampure niki. Baruq tiang pelinggih jalan karena ditolong. Mun nani lantaran selapuq ajem tebatur, mun taq merida. Astagfirullahal. Ujian malik niki. Ujian dateng. Iya penjelasan lagi kitab niki. Maka jemaah sekalian, tiring maraq atur saq baruq, demen tuah taat jaq aruan ucap alhamdulillah. Adin tetutup atin teni yaq merase. Adin tetutup perasaan teni bahwa tiang pelinggih merasa lebih dari yang lain. Merasa lebih dari yang lain. Karena jamaah sekalian, sejatinya yang berikan karunia adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah, penjelasan kitab niki di dalam fadilah tuan sebutan jamaah, ternyata araq telu niki, niki jari pegangan tulen mangkin inaq telu niki. Araq telu asbab panjak nike mudah untuk mendapat takwa. Araq telu inaq. Angkaq saq telu niki ngiring jagaq mangkin. Saq telu niki. Araq telu asbab adin panjak nike mudah untuk takwa. Mbe nike? Ternyata nomor sekeq tan tuluq niki, Bapak. Pertama napi? Menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor sekeq tan tuluq. Adit merasa bahwa nenten tiang pelinggih saq berbuat taat. Tapi karena pertolongan, mutuah ini merasa nike berarti tiang pelinggih merasa hina di hadapan, dengan saq merasa hina di hadapan Allah, itulah yang ditolong Allah. Ye saq tetolong niki, yang merasakan dirinya tidak ada, maka Allah tolong. Laguq lamun merasa ite doang paling jaq, burung tetolong siq Allah. Saq mule merajin burung lemah jari. Maka yang pertama untuk mendapat takwa adalah menghinakan diri di hadapan Allah. Napi ucapan kebasem? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ulang-ulang kalimat ni. Ndeq naq pernah ati ente ni merasa lebih. Karena apa, jemaah sekalian? Dua kalimat baruq, isinya pertama zikir, yang kedua nyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama zikir mana? La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Engkau, yakni Allah. Wat saq sembah Allah, pati taat Allah, maka ucapan kita napi? Inni kuntu, setui jatin panjak dekaji ni adalah panjak saq zalim. Panjak saq paling hina leq pelungguh dekaji. Mun ie ucapan, berarti tiang pelinggih ndeq merasa araq leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ucapan untuk bisa menghinakan diri tadi. Nggih? Artinya ndeq merasa lebih. Maka ucapan yang harus kita ulang-ulang adalah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Subhanallah. Jamaah sekalian, ternyata ini ucapan dengan saq merasa ndeq araq apa-apa leq arepan Allah. Maka orang yang mengucap kalimat tadi akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan diselesaikan urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan dimudahkan dalam segala permasalahannya, Lantaran nie ndin tao selesaiang diriq, melainkan ditolong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Jadi itu zikirnya inaq nggih, ulang-ulang. Bahasan ulama di dalam kitab. Alhamdulillah tiang langsung terima ijazah dari beliau nggih. Yaitu napi basen. Paling afdol ntat amalan kalimat saq baruq nike. Mudah-mudahan bau inaq. Laguq mbe engkah julu nani yang ngamalan pertama jaq. Basen ulama paling afdol ntat amalan 500 kali kelemaq 500 kebian. Oh, keluiq nike jaq basen. Kediq-kediq julu. 40, 50 engkah kelemaq, iye wah tipaq julu. Yang penting tetap kita mengakui bahwa diri kita tidak ada di hadapan Allah. Maka ucapannya tadi, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Inilah baru kita akan punya jalan untuk bisa takwa. Saq pertama, yakni menghinakan diri di hadapan Allah. Allahumma shalli ala. Yang kedua, bahasa ulama, napi jemaah, jalan untuk menuju takwa, untuk mudah takwa yang kedua, yang kedua adalah napi jemaah. Yang kedua, merasakan kebaikan Allah dalam seluruh perbuatan kita. Merasakan kebaikan Allah dalam perbuatan kita. Haq maraq baruq atur nike, mun taq ndeq tetulung, ndeq taq tao gawe. Ampure niki. Maka ucapan kita yang merasa bahwa Allah yang punya kebaikan, Alhamdulillahi Rabbil. Bila lalu, alhamdulillah, alhamdulillah doang inaq. Jari mas. Yang penting ucapan kita adalah memuji Allah. Lamun tuah tican taat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sekalian, maka kebaikan Allah yang sangat kita butuh di dunia ini. Napi pun yaq niat, napi pun yaq gawe, kalau wujud karunia Allah, kebaikan Allah tidak ada, ndak akan selesai. Maka yang kedua, hadirin yang dirahmati Allah, rasakan kebaikan Allah dalam setiap keadaan. Jamaah sekalian, karena sejatin, jemaah, tiang pelinggih doang haq bedeang diriq. Nyengken kurang kesedih karan nina kake. Ya Allah, aran angkan meni lalo, aran peneng lalo nak kake, dia ni. Nyengken ndeq teperhatian leking diriq. Padahal jamaah sekalian, tidak ada satu pun perbuatan Allah yang buruk buat hambanya. Jemaah, cuma tiang pelinggih ndeq man tao pandang, ndeq man ambil hikmah. Jamaah sekalian, maka dengan saq tao ambil hikmah baru nikelah ucapannya la ilaha illa anta itu. Maka Allah akan perlihatkan lo ini lo. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadang-kadang jemaah nggih, gara-gara tiang pelinggih nunas berulang-ulang ndeq araq ruen tande kabul. Wah taq ragu, merasa ya berembe tadan. Maaf julu. Padahal jamaah sekalian, Allah yang tahu kenapa tidak dikabulkan saat itu. Allah tahu kapan terbaik untuk dia dikabulkan. Karena firman Allah, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepadaku, niscaya akan aku penuhi permintaanmu. Akan dipenuhi Allah, tapi tidak disebut waktunya. Tidak disebut waktunya. Yang jelas setiap doa dikabulkan Allah. Ndeq araq doa ndeq tekabulan inaq. Cuma ada yang dikabulkan langsung, tunda waktu, ada yang jadi tabungan kita di akhirat. Angkaq ndeq nunas inaq, nunas saja. Mohon saja kepada Allah, ndak ada yang tidak dikabulkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki jamaah sekalian, niki iman. Nggih. Jadi, karena itu jamaah sekalian, merasakan akan kebaikan Allah, ie aran sikap dengan saq kayun teican takwa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sikap saq kedua. Mun tuah merasa hina, pasti taq rasean idap berembe kenikmat teican taat siq Allah. Maka kebaikan Allah yang kita hitung di situ. Kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang ketiga, amalannya jemaah untuk mempermudah takwa yang ketiga adalah selalu mengingat kematian. Subhanallah. Selalu mengingat kematian. Hinakan dirimu, rasakan nikmatnya Allah. Yang terakhir adalah selalu mengingat kematian. Memangkin nama hampir bilang jelo araq pengumuman innalillah. Ya ndak? Laguq iye biase doang taq terekeng, ndeq taq lalo betukaq jari araq-araq kelompok ya topat, araq kelompok, mohon maaf niki tetep bilang jelo lalo betukaq, gu biase doang taq terekeng. Ndeq naraq, mohon maaf dulu, ndeq naraq bekas ni leq aten tiang pelinggih. Maksud napi ndaraq bekas? Ndeq naraq ruen taq ini perapet diriq juk Allah. Mohon maaf niki. Maka dengan mengingat kematian, justru itulah yang akan mempermudah kita untuk taat kepada Allah. Napi naq ande tendeq hadir berjamaah asar misalnya naq. Napi basem? Ini gamaq ya mauq sembahyang asar lemaq aru. Karena belum tentu masih umur jangke asar lemaq aru. Ya tu ndak? Ini hikmahnya mengingat mati, jemaah. Ndeq taq tunde amal taat juk Allah. Sehingga belum tentu tu umur dateng bareh. Ya pun ndeq. Sampai serioq niki leq, lueq lah gati ton tampil niki leq FB, leq segale macem. Jemaah saq nyongkol punut baok. Hak kepesik leq montor niki jangke pire bebilin nina. Padahal silaq kesolah niat, kesolah angen. Silaq. Allahumma sholli ala Muhammad. Iye niki ruen kematian nina. Piran kayun dateng nina. Ndeq taq tao badeq salah linceran naq bejulu. Aran naq kaken, arun badeq. Ndeq. Nanim kene naq kaken, mubarek itu terbaik. Astagfirullahaladzim. Kenapa? Karena kematian adalah rahasia Allah. Maka siapa yang paling baik di antaramu? Yang setiap saat mengingat kematian. Dan dengan mengingat kematian, maka akan memperdekat dia kepada Allah. Ditabani ade taat. Sehingga sesit bayangan, bare masih napun di umur. Subhanallah. Tiga inilah amalan yang kita lakukan untuk mempermudah kita mendapat takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kali sekali, ya kulang jemaah nggih. Saq pertame baruq napi, menghinakan diri di hadapan Allah. Mutuah kene merase hine, inaq jadi taq semer keng amal. Ye mane? Ndeq taq semer sebut. Kembin. Karena ternyata di amal itu yang nomor dua, ada kebaikan Allah. Ada pertolongan Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sila. Mutan ndeq tetolong inaq, ndeq dateng di pengajian niki. Sila. Dakaq map bedoe sangu inaq jari ongkos maraq, laguq ndeq dateng. Karena Allah yang tolong, dakaq ndaraq kepeng minaq lampaq. Niki kita harus bersyukur, inaq, bersyukur ya Allah. Alhamdulillah. Maka ucapan sekali lagi orang yang merasa kebaikan Allah adalah setiap menyelesaikan taat, setiap menyelesaikan amal, ulang, ulang. Tetu jaq setiap habis solat tao sunatan 33 jaq niki nggih. Laguq aden setiap saat. Bahkan, ampure tiang matur niki. Araq sopoq dokter muslim niki leq Mataram. Taom jemaah. Demen wah periksa pasien, niruan penyakit, leq to leq suruq bace alhamdulillah. Kemben basen. Lamun lueq entan bersyukur nani ye maru tepesehat siq Allah. Jari ndeq rekeng sakit nike, ucapan saq kene alhamdulillah nike berarti ya taru kesembuhan siq. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, jemaah sekali. Sila sakit tara seminggu laguq haq wah 2 tahun sehat inaq lupaq. Ya penting. Ye dong metekeng, nike sakit tara 2 minggu nike. Nah, inilah jamaah sekalian, maka betul-betul kita harus berhitung adanya kebaikan. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, masih tebel umur. Nggih. Nah, kemudian tadi yang terakhir jamaah sekalian adalah dengan senantiasa mengingat kematian. Allahumma sholli ala. Iye wah nike inaq. Sengaq lamun kematian tu taq lupaq jaq. Masih belo lalo umur jaq. Iye haq dulur bareh. Dakaq dengan ngempang masih belo. Padahal ini nak dateng bareh amun sebut tenu kan ndeqman pikir ni nak. Nggih. Mule jaq lamun dengah azan, jemaah sekalian. Napi padilahnya azan sebenarnya, jemaah? Tiang pelinggih diazankan nike. Azan itu digaungkan oleh muazin, napi tujuan? Adin tedengah siq seluruh makhluk bahwa pada saat itu hanya Allah yang Maha Besar. Selapuq makhluk ni dengah. Lantung hap lulun kayu. Laguq lueqan manusie saq ndeq bedengah. Subhanallah. Subhanallah. Jemaah, ini ndakaq ndeken masjid taoq tini beli taek. Silaq julu jemaah sekalian. Kembeq niki? Allahu Rabbi ya Karim. Sit merase masih naraq bareh. Mun taq merase ndeq araq bareh inaq jandit bani andi serepek. Sengan bareh belum tentu nak masih waktu tiaq selesaiang malik. Allahumma salli ala Muhammad. Maka rahasia pada kematian ini, selalu mengingat kematian adalah bagian jalan yang akan memudahkan hamba untuk takwa kepada, pasti tiaq jaga taat. Pasti ndeq taq bani yaq gaweq maksiat. Lamun taq merase bareh tiaq bilin dunie niki. Jande inaq, ndeq taq bani. Ndeq taq bani. Dakaq nanye puh, ndeq taq bani. Kembeq? Karena kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Jadi empat, tiga hal ini yang harus kita pada diri kita, jemaah sekalian. Menghinakan diri pada Allah. Adin ndeq merase bahwa kita yang beramal. Itu perbuatan maksud tiang. Tapi karena pertolongannya. Kemudian yang kedua, WhatsApp bau siq selesaiang. Berarti di sana ada kebaikan. Kebaikan Allah, ye, baruq nike. Iza arada ayuzhira fadlahu. Mun naq tekican kelebihan karunie leq panjak enu, tepemuraq taat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entah taq tepemuraq niki, wajib tiang ucap, tiang pelinggih ucap, iling jemaah. Demi milah sembahyang sunat, ucap malik, "Alhamdulillah, ya Allah." Karena pertolongan pelungguh dekaji. Subhanallah, jemaah sekalian. Nggih. Lamun senantiasa itu yang kita ucapkan, maka panjak tie akan selalu ditolong Allah untuk takwa. Akan selalu ditolong Allah untuk takwa. Nah, baruq ucapan saq pertame untuk menghinakan diri, tiling baruq napi ucapan, jemaah? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan selain Engkau. Inni, mun tujuan diri menike, ndeq tujuan dengan. Inni, setui jatin aku. Sesungguhnya aku. Kuntu adalah minaz zalimin, panjak pelungguh dekaji yang zalim. Saq aran dengan zalim nike haluiq laluq salaq njuk Allah, ye aran dengan zalim. Entam saq ucap kalimat niki leq adepan Allah, itulah yang menyebabkan Allah menolong kita. Subhanallah. Berdoa itu adalah perintah Allah. Jadi doa itu perintah Allah. Maka berdoa saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lihat apa dia hadir, apa dia terwujud saat ini atau tidak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Basen kiai, jemaah sekalian. Napi basen Kiai Bahit menjelaskan tentang doa ini, jemaah. Eraq leq akhirat, basen. Begitu diperlihatkan kepada mereka oleh seorang hamba ini setelah dia hadang di hadapan Allah, diperlihatkan. Ni teperituq bangunan ini, oh, ni pahalem zikir, ini pahalem solat, ini teperituq. Wah taq no, wah seneng laluq dengan padilah begitu besar yang dia lihat. Mun nani terakhir ni naq araq gedung mewah tutuq beleq. Ye mun bedait. Haq ni jaq unin tebaraq panjak niki. Ye doe saq ndeq tekabulan leq baun dunie. Ni jarin muk siapang bangunan beleq marung gedung. Haq baruq jaq sekedar bangunan kodeq teperituq nah ni palen-palen ni. Mun saq no gedung beleq. Tao munin ni. Ya Allah, petulak kembe juk dunie kenunas malik. Araq anak niniq tekabulan, bae leq dunie, sukalen, hanete tan beliaq. Nike inaq. Berarti ndeq naraq doe tiang belinggih ndeq kabul. Ada yang Allah tunda untuk nanti kita akan dapat di akhirat. Ada juga doa kita yang dikabulkan Allah dengan jalan apa? Dengan jalan untuk pengampunan dosa. Subhanallah. Niki jadi ndak ada yang dikabul, benar itu janji Allah. Ud'uni astajib lakum, benar. Dikabulkan. Cuma cara Allah mengabulkan ini yang Allah rahasiakan. Itu yang disadar. Lihat milih merotes doang. Dia dikabul iji watak merotes. Subhanallah. Araq masalah sekediq dia masuk gula SK tentang remo. Mohon maaf. Padahal itu Allah yang Maha Tahu. Kenapa ndak dikabulkan saat ini? Kenapa belakangan? Kenapa? Sampai yunin baru nike. Muka tahu jaya Allah araq akan niniq tekabulan di dunia. Araq niti betok hati. Itu dia bilang. Panjak niki tatkala diperlihatkan oleh Allah, ni doe, doe sandi tekabulan laeq muni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nikilah jamaah sekalian yang namanya takwa. Niki teparan aran iman. Niki jamaah sekalian. Maka tiang pelinggih dalam setiap taat kepada Allah, maka senantiasa merasakan bahwa di situ ada pertolongan Allah. Di situ ada karunia Allah. Niki jamaah sekalian. Mau tuah merasa araq karunia Allah, jangan dia tak semel sebut ibadat. Dia tak semel ungkap. Dia tak semel sebut. Lantaran sesungguhnya yang menolong kita taat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baraq basen kita baru. Mun ya Allah ya ican kelebihan leq panjak kenu. Mun pemuraq nie taat siq Allah Subhanahu, ye basen kitab niki. Tepemuraq taat. Berarti lamun tiang pelinggih tekican tepemuraq taat, yat lueq-lueq entan taq syukur leq Allah. Lueq-lueq entan taq syukur jok Allah, jamaah sekalian, terkait dengan ini. Kemudian berikutnya saya tambahkan, jamaah sekalian, tiang pelinggih niki terkait dengan mengingat kematian. Mengingat kematian, jemaah, kadang-kadang ini ziarah kubur. Itu juga bagian dari tanda kita mengingat kematian. Kan lamun girang ziarah kubur pasti maq terbayang inaq nggih. Andil kubur inaq terus melinggih niki berdoa inaq pasti maq terbayang. Di doa terpusat wah niki jemaah sekalian. Sadar bahwa itu ya tantih waktu. Itu fadilahnya juga ziarah kubur punya fadilah. Bahkan tiang pelinggih meli bali jemaah sekalian, taq ingat mati niki napi. Sedekahang keluarga balet saq uwah bejulu. Ande maq tamaq amal inaq 1000, niatan jok pedaren inaq. Nie pedaren inaq menike pul mauq pahale 1000, pelungguh saq bebeng mauq pahale 1000. Ndeq napi nie doang nerima inaq. Ite saq bebeng sempurne tebit, laguq nie sampun niatan sempurne. Karena Allah Maha Kuasa untuk melipat gandakan pahalanya. Cuma taq nyebut doang inaq. Gerah taq berat lalu. Nggih. Ande maq besedekah napi pun nike gede inaq. Am tamaq amal napi dende gati ndeq inget. Kembeq pahale tiang pelinggih ndeq naq tekurangi sedikit pun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nie saq mun niatan sempurne yang tican siq Allah Subhanahu. Ha, ni. Sekedar mepasang niat gerah taq berat lalu inaq. Ha, coba. Setiap nya beramal inaq, am sedekahang napi pun adim semputen. Maka tiang pelinggih menjadi anak, tetep naq teparan jari anak saq bakti leq arepan Allah Subhanahu. Sayang solah ni naq, am kene sekeluarga ande naq 50 keluarga selapuq mauq pade 1000. Ande coba. Demi kene ye paling konten kan, sedekahan selapuq laguq biase, ha paling mutanu ja, mohon maaf, julu ni naq. Keluarga saq paling rapet, inaq tante semame kan ye bae mut pejulu-julu ni. Laguq sayang solah, nande maq kene selapuq keluarga, minaq dong selapuq keluarga, mbe-mbe taun memenget atau ndeq selapuq tecatet siq Allah. Ya Allah, saya beli balik. Allahumma sholli ala sayyidina. Niki fadilah ni naq. Nah, kemudian yang kedua, niki keling mangkin, nggih. Setiap tiang pelinggih melewati kuburan atau ziarah kuburan, maka inget niki araq amalan teicat siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napi? Yat baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Inget gati nu. Sebilang em liwat doang ndeq maq tame kah leq kubur tie, atau gumane maq tame, ye bace. Napi padilah nina, sekali bace doang baruq em tican sejute pahale. Sejute. Walid zakari di'fu zalik. Dengan mame sekali bace di'fu zalik, 2 jute pahale. Lamun nine sejute. Lamun mame di'fu zalik, due kali lipat. 2 jute. Silaq ke kontek bacaan nike, inaq. Oh, beda laguq nggih. Coba inaq dateng. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lamun wali-wali naq gumane liwat, ande naq mauq tame jok kubur, sukalen haya bace amal haq baruq, beleq lalo padilah. Termasuk endah pelinggih saq girang jok peken inaq. Ye meliwat doang jok peken nike atau ye meken. Bace sekali, sejute pahale. Mun naq kepeng dunie pade jari ye doang, wan pade bace. Sengaq jute-jute angen reke. Niki tame peken atau tame kuburan atau liwat kuburan. Nah, nike inaq coba. Ye bace haq baruq. Ye aran dengan inget mati. Ye aran dengan inget mati. Allah selalam. Wah, tak kepang niki, Pak Haji. Waktu tu angker sekian niki julu. Niki baruq jari amalan inaq untuk inget mati. Kemudian malik, niki eling. Amalan saq paling siq cintai siq Rasulullah, saq paling siq senangi siq Rasulullah, saq paling siq sukai siq Rasulullah. Napi jemaah? Mendoakan dengan muslimin, muslimat teampunan siq Allah. Kan biase jemaah nggih. Lamun tepimpin zikir jaq tuan guru ndeq tuah bain ndeq niki jaq. Wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Wikan kebeleq pahale ni naq baruq niki. Yet mauq pahale maraq kelueq umat beriman mulai leq zaman Nabi Adam sampai kiamat. Aneh coba, berembe pire miliar pahale. Angkaq muta jari kiai jadi ndeq wah pelit lalo ya ungkap baruq nike. Atau di doa kita. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Pade masih miliaran pahale baruq. Sengaq die ton kayun lalo Nabi. Saq tedoeang umat. Subhanallah. Mauq pahale maraq kelueq umat Nabi, mulai leq zaman Nabi Adam sampai kiamat. Allahumma shalli ala Muhammad. Ye mun kayun gati siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ye niki jari amalan tinaq nggih. Mudah-mudahan jari tetep tiang pelinggih niki untuk saling mengingatkan dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah yang namanya takwa. Jamaah sekalian, mudah-mudahan apa yang tersampaikan ada manfaat bagi tiang dan hadirin sekalian, serta mudah-mudahan gamaq tejari tiang pelinggih menjadi panjang saq takwa. Ala hazin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah.